lalwetsiyile. Lomubi utigabatisa ngetinkhanuko takhe, uyamtusa lohlazisako. Yebo, lomubi wedzelela Nkulunkulu. Lomubi uyatigabatisa, akanaki lutfo. Emicabangweni yakhe yonkhe utsi, Kute Nkulunkulu. Lomubi uyaphumelela etindleleni takhe tonkhe ngaso sonkhe sikhatsi. Tehlulelo taNkulunkulu tiphakamele khashane kulomubi. Yebo, lomubi ucoshela titsa takhe. Enhlitiyweni yakhe ucabanga utsi, Ngingeke nginyakatiswe, ngingeke ngibe nenhlanhla lembi titukulwane ngetitukulwane. Emlonyeni wakhe kugcwele ticalekiso nemacebo netincindzetelo. Ngaphansi kwelulwimi lwakhe kucambalale kuganga nebubi. Lomubi uyacatsama abhace etindzaweni letinematfunti asemadolobheni, ababulale ababulale ematfuntini labo labate licala. Emehlo akhe atse ndlo kulabo langabehlula ngemandla. Uyalala abhace njengelibhubesi nalibhacela kubamba inyamatane. Ubamba labo labahlulekako, ahudvule losihlupheki ngelinetha lakhe. Lesihlupheki siyaphihlitwa siwele phansi emhlabatsini. Ngako lesihlupheki sitikhandza sesisesandleni sakhe lomubi. Lomubi ucabanga enhlitiyweni yakhe utsi, Nkulunkulu akanendzaba, akanaki, angeke abuke ngakimi kuze kube phakadze naphakadze. Sukuma, Simakadze, awu Nkulunkulu, phakamisa sandla sakho ungakhohlwa losekuhluphekeni. Kwentiwa yini kutsi lomubi edzelele wena, Nkulunkulu? Ucabangelani enhlitiyweni yakhe kutsi wena ungeke umjezise? Kantsi wena uyabona, ngobe tinhlupheko netinsizi uyakunaka, kuze ukufumbatse ngetandla takho. Kantsi wena uyabona, ngobe tinhlupheko netinsizi uyakunaka, kuze ukufumbatse ngetandla takho. Lohluphekile utinikela kuwe, ngobe wena ungumsiti wetintsandzane. Juba sandla salomubi losigohlakali, jezisa bubi bakhe, kuze kubete lokusalako. Simakadze uyiNkhosi phakadze naphakadze. Impela emahedeni ayakunyamalala eveni lakhe. Yebo, Simakadze uyativa tifiso talabacotfo, ucinise netinhlitiyo, ucinise uyativa. Yebo, Simakadze uyativa tifiso talabacotfo, ucinise nenhlitiyo yabo. Indlebe yakho iyabalalela, kuze tintsandzane nalabacindzetelwe babonelelwe ngekulunga. Kute umuntfu walomhlaba loyawuphindze abe yingoti. KuSimakadze ngitfole siphephelo. Pho ngabe ningeluleka njani nanitsi, Ndizela entsabeni njengenyoni? Ase ubuke nje kutsi lababi babhace ebumnyameni lapho batsatsa bantsala butjoki khona, baciphe imicibisholo yabo kubo, khona batewudubula labacotfo ngenhlitiyo. Nangabe tisekelo setibhidlitwa, lolungile angenta njani? Simakadze usethempelini lakhe lelingcwele, sihlalo sakhe sihlalo sebukhosi saSimakadze sisezulwini. Emehlo akhe ayacaphela, emehlo akhe avivinya bantfu emhlabeni. Simakadze uyamvivinya lolungile, kodvwa uyamtondza lomubi nalotsandza budlova. Lababi uyawubehlisela imvula yemalahle lavutsako nesibabule, abajezise ngemoya lohhusha kabuhlungu. Simakadze ulungile, utsandza tento letinhle, labalungile uyawuba bayawububona buso bakhe. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyakuba njalo kutebe nini nanini. Amen. Sifundvo sekucala sibhalwe encwadzini yemisebenti encwadzini yemakhosi esibili sahluko 21 verse 1 to 18. First King, Second Kings chapter 21 verses 1 to 18. Namase abeneminyaka lelishumi nakubili budzala nakabekwa kuba yinkhosi. Wabusela eJerusalema iminyaka lengemashumi lasihlanu nesihlanu. Libito lanina bekunguHefsiba. Namase wenta lokubi emehlweni aSimakadze, alandzela leto tintfo letatisinengiso letatentiwa nguleto tive Simakadze latitfungulula ngesikhatsi nakufika sive sema-Israyeli. Wavusa kabusha tindzawo letiphakeme tekukhontela tithico letatibhidlitwe nguyise Hezekiya. Waphindze wakha emalati aBhali, wakha nensika ya-Ashera, njengobe na-Ahabi inkhosi yaka-Israyeli abentile. Wakhotsama wakhonta tonkhe tinkhanyeti tesibhakabhaka. Wakha emalati ekhatsi ethempelini laSimakadze, Simakadze labekhulume ngalo watsi, Libito lami ngiyakulibeka eJerusalema. Kuto totimbili tibuya telithempeli laSimakadze, wakha emalati ekukhonta tinkhanyeti. Wanikela ngendvodzana yakhe kutsi ishiswe ngemlilo. Wangenela bungoma nemilingo, wabuye watihlanganisa nalabanemadloti kanye nalabaphengulako. Wenta lokubi kakhulu emehlweni aSimakadze, wamtfukutselisa. Watsatsa insika ya-Ashera labeyentile wayibeka ethempelini lelo Simakadze labekhulume ngalo kuDavide nakuSolomoni umsa wakhe, watsi, Kulelithempeli naseJerusalema lengiyikhetsile emkhatsini wato tonkhe tive tema-Israyeli, ngitawubeka Libito lami kuyo phakadze naphakadze. Ngingeke ngiphindze ngente tinyawo tema-Israyeli tibe solomane tizulazula tisuke kulelive lengalipha bokhokho bawo, kuphela nje nangabe bangacaphela kutsi bente konkhe loko lengabayala ngako kutsi bakwente nekutsi bagcine wonkhe umtsetfo lengawunika Mosi inceku yami. Kodvwa bantfu abazange balalele. Namase wabedukisa, ngako benta lokubi kakhulu kwendlula letive letabhujiswa nguSimakadze ngesikhatsi nakufika ema-Israyeli. Simakadze wakhuluma ngetinceku takhe baphrofethi watsi, Namase inkhosi yakaJuda wente letono letisinengiso, wente lokubi kakhulu kwendlula ema-Amori labekakhona ngaphambi kwakhe. Sewuze wahola bakaJuda wayawubafaka esonweni sekukhonta tithico. Ngako-ke naku lokushiwo nguSimakadze Nkulunkulu wema-Israyeli utsi, Ngitakwehlisela inhlekelele eJerusalema nakaJuda, kangangekutsi tindlebe taloyo loyawuva ngayo tiyawuncencetsa. IJerusalema ngiyayijezisa, iJerusalema ngiyayijezisa njengeSamariya, nanjengobe ngajezisa Ahabi inkhosi yaka-Israyeli. Ngitabashanyela bonkhe bantfu baseJerusalema. Sincane sendishi lekususwe kuyo konkhe lobekungekhatsi yase ibhekiswa phansi. Insali yelifa lami ngitayifulatsela, ngiyetfule etitseni tayo. Insali itawuphangwa ichagwe ngito tonkhe titsa tayo, ngobe yente lokubi emehlweni ami yangitfukutselisa. Ngatfukutsela kusukela mhlazana bokhokho bayo baphuma eGibhithe kuze kube ngulamuhla. Ngetulu kwaloko Namose wacitsa kakhulu ingati yalabangenacala, kangangekutsi titaladi taseJerusalema tigeleta ingati kusukela ekucaleni kuze kuyewuphuma ekugcineni. Loko wakwengetela ekwenteni sive sakaJuda kutsi sikhonte tithico, wase wenta sona. Loko wakwengetela ekwenteni sive sakaJuda kutsi sikhonte tithico, wasenta sona kuSimakadze. Leminye imininingwane ngekubusa kwaNamase, nako konkhe lakwenta, netono latenta, kubhalwe encwadzini yemilandvo yemakhosi akaJuda. Namase wase uyakhotsama, ufihlwa ensimini yesigodlo lokwakutsiwa yinsimu ya-Uza. Amoni, umsa wakhe, waba yinkhosi esikhundleni sakhe. Siphela lapho sifundvo sekucala. Sifundvo sesibili sibhalwe eTestamenteni lelisha ngokwencwadi yebaseKorinte bekucala sehluko selishumi kusukela evesini lelishumi nakune kuya esehlukweni selishumi nakunye kuya evesini lekucala. Sifundzeka kanjena. Ngaloko-ke batsandzekako bami, balekelani kukhonta tithico. Ngikhuluma kini njengebantfu labahlakaniphile. Phenyisisani kahle kutsi ngisho kutsini. Kantsi indzebe yesibusiso leyi leyisibongako akusiyo yini inhlanganyelo yengati yaKristu? Sinkwa lesi lesisihlephulako asisiyo yini sinkwa senhlanganyelo yemtimba waKristu? Sinkwa sinye, ngako-ke tsine sonkhe singumtimba munye, ngobe sonkhe sihlanganyela esinkweni sinye. Bukani baka-Israyeli ngekwelisiko, labadla imihlatshelo abasibo yini labahlanganyela naNkulunkulu elatini? Ngithi-ke manje, ngithini-ke manje? Ngithi lokuhlatshelwe tithico ngithi lokuhlatshelwe tithico kulutfo yini nome sithico silutfo? Cha, kodvwa ngithi loko lokuhlatshelwe ngema lokuhlatshwe ngemahedeni akuhlabela emadimoni akakuhlabeli uNkulunkulu. Angitsandzi kutsi nihlanganyele nemadimoni. Ngingeke ninatse endzebeni yeNkhosi niphindze niyewunatsa endzebeni yemadimoni. Ningeke nihlanganyele esidlweni seNkhosi niphindze nihlanganyele esidlweni semadimoni. Sifuna kutsi iNkhosi ibe nesikhwele yini? Sinemandla sinemandla yini kunayo? Nithi kuvumelekile konke, kodvwa akusiti konke. Kuvumelekile konke, kodvwa akwakhi konke. Akubete lotifunela kwakhe, akube ngulowo nalowo afune afunele lomunye. Konke lokuthengiswa esihlahleni, konke lokuthengiswa e-, esilaheni kudleni, ningabuti lutho ngenxa yanembeza. Ngobe umbhalo utsi, umhlaba nako konke lokukuwo kweNkhosi. Nangabe lomunye kulaba kulabangakholwa animema nitsandza kuya nibodla konke lakubeka embikwenu ningabuti lutfo ngenca yanembeza. Kepha nangabe lomunye atsi kini, Loku kuhlatshelwe tithico, ningakudli ngenca yakhe nangenca yanembeza. Angisho nembeza wakho kodvwa ngisho walomu angisho nembeza wakho kodvwa ngisho walomunye. Nithi yini kutsi inkhululeko yami yehlulelwe ngunembeza walomunye umuntfu? Nangabe ngidla ngekubonga nginyembenyelwani ngalengikubongako? Imphendvulo yami itsi, nome, ni, nome niyadla nome niyanatsa nome nendani-ke lokunye, konke akwentelwe ludvumo lwaNkulunkulu. Ningabi sikhubekiso kumaJuda nakumaGriki nakulo libandla laNkulunkulu, njengobe nami ngijabulisa bonke bantfu ngako konkhe, ngingafuni kutisita mina, kodvwa ngifuna kusita labanyenti kuze kutsi basindziswe. Hambani etinyatselweni tami, njengobe nami ngihamba etinyatselweni taKhristu. Siphela lapho sifundo sesibili. Babe lothembekile livu lakho Nkulunkulu liyaphila ngemandla wonke. Babe lonemandla siyavumana namhla ekuseni kuvivinywa nguwe Nkosi ngekwelubo lakho leselikhulumile Nkosi. Ngobe uNkulunkulu masivivinywe nguwe siyakhula eNkosini Babe lothembekile. Siyaqina njalo uNkulunkulu onemandla. Babe masingatikhanzi uNkulunkulu sesenta lokusinengiso njengaManase lokusikhubekiso phambi kwemehlo akho Nkosi. Singatikhanzi sikhonda tithico labanye boNkulunkulu Nkosi. uNkulunkulu ijulile le nkulumo lena Nkosi etholakala eveni lakho Nkosi. Sijulise uNkulunkulu entweni takho uNkulunkulu usivule emehlo kamoya netindlebe Nkosi. Babe lothembekile siyakhuleka namhla ekuseni mandla wonke sibonga livi lakho uNkulunkulu ukuthi babe angeke uNkulunkulu siphule imithetho yakho Nkosi ngoba Nkosi kunesithembiso lesihle Nkosi ekugcineni imithetho yakho nemiyalo yakho Nkosi. Siyacondzana namhla ekuseni sisifoba uNkulunkulu phasi eqobo lolusha Nkosi kuleli phahla Nkosi kuleli altara lase St Albans Anglican. Babe siyacela uNkulunkulu ukuthi usende uNkulunkulu singabi bantfu laba titfola uNkulunkulu behlelwa imvukuthelo yakho lenembubhiso Nkosi. Lethi ngisho ti labatawuva uNkulunkulu ukuthi kwentekeni ngembubhiso tindlebe tivile tincencetse Nkosi. Konje uNkulunkulu namhla ekuseni Nkosi sende singayigcisi ingadi engenacala Nkosi. Ngoba lokho uNkulunkulu emehlweni akho kusinengiso nesikhubekiso Babe lonemandla. Siyakhuleka kuvala lapha kathi. Siyakhuleka mina mandla wonke Nkosi ukuthi usihlanze Nkosi. Usigeze ngengadi yaJesu Nkosi. Ahlobe nembeza uNkulunkulu. Lisima selifunziwe livi lakho uNkulunkulu limgeze nembeza uNkulunkulu. Simlalele uNkulunkulu nembeza lokhuluma ngamoya longcwele Nkosi, moya wakho weqiniso. Babe nembeza uNkulunkulu ngesikhathi esidlulile uNkulunkulu sike samdinaya Nkosi senta samshaya indiva ngathi asiva Nkosi. Konje Nkosi bokhuluma wena uNkulunkulu nembeza uNkulunkulu ngoba siyikhulumile Nkosi nencwadi uNkulunkulu la kuba seKorinte Nkosi. Masibheke uNkulunkulu ukuthi kulo mkhambathi lesihlanganyela kuwo Nkosi unjani. Sikubheke uNkulunkulu Nkosi kwemahedeni singacali uNkulunkulu sitimbanza kanye nabo uNkulunkulu kwemahedeni nemadimoni Nkosi. Babe lothembekile siyabonga thola lapha kathi yiso Nkosi Jesu Kristu waseNazaretha namhla ekuseni Nkosi. Ukuthi uNkulunkulu akusiye uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwethu Nkosi. Kungenxa yemsa wakho Babe Nkosi sihlangene Nkosi kulena ndzawo Nkosi sitakukhona Nkosi. Sikuvumise sikubabade ubukhulu bakho Nkosi. Sikubongela uNkulunkulu ngeli Anglican nebandla se-Anglican Nkosi. Sibonga Archbishop wethu Nkosi. Sibonge Archbishop wase-Southern Africa. Sibonge na-Bishop waseveni lakaNgwane Nkosi. Dasi make dasi eDlamini Nkosi. Leli dayosisi dayosisi lakhe uNkulunkulu. Babe lonemandla. Sibonga kuleli full parish laseMhlosheni Nkosi ukuthi usibekele Reverend Zungu. Mshumayeli umfana inkosi uNkulunkulu othembekile. Head Lordship make Dlamini Nkosi kade emalangeni. Sidimvu tendlela takho Nkosi. Laba belusi uNkulunkulu sicela baphe amandla Nkosi. Bagcine uNkulunkulu ensenzeni nesandla sakho Nkosi ubaqinise Nkosi. Siyakubongela uNkulunkulu nakuleli live lakaNgwane Nkosi live laseSwatini. Sibonga ingonyama Nkosi Mswati wesisafu uNkulunkulu ukuthi uyigcinile wayiphephisa uNkulunkulu. Siyibonile uNkulunkulu iphumile lamanye amave Nkosi uyahamba fika koMexico Nkosi konje namhla Nkosi solo ikhona uyigcinile Nkosi. Sibonga uNkulunkulu endlovukazi live lakaNgwane Nkosi sigodlo sonke uNkulunkulu onamandla. Sibonga baba betikhulu uNkulunkulu kuwo onke ama-chiefdoms Nkosi live laseSwatini. Babe sibonga nalicabinet uNkulunkulu, sibonga uNkulunkulu His Excellent Prime Minister Russell Dlamini uNkulunkulu namake Thuli Dlamini, Thuli Dladla deputy wakhe babe bethembekile. Sithi Nkosi busa uNkulunkulu othembekile. Sibonga uNkulunkulu ubulungiswa lobukhona kuleli laseSwatini nekuthula Nkosi. Akayi uNkulunkulu ngekuhlakanipha kwethu singamaswati Nkosi. Konje uNkulunkulu ugcwaliswa umbhalo Nkosi. Wawushilo uNkulunkulu waseSepublic le-Afrika impela Nkosi. Sibonga uNkulunkulu i-judiciary Nkosi. Sibonga uNkulunkulu ukuthi Nkosi abanabo uNkulunkulu enkundleni emacala Nkosi kuma courtrooms babe lonemandla babe lothembekile uNkulunkulu kwahlukahlukana uNkulunkulu lonke lithemba lisebenza uNkulunkulu ngebulungiswa ngemthetho Nkosi. Babe lothembekile Nkosi siyabonga uNkulunkulu konke ama-ministries ukuthi uyawahambela uNkulunkulu. Hambele uNkulunkulu ama-ministries bahambele uNkulunkulu ngokwahlukahlukana uNkulunkulu. Bende uNkulunkulu baphakamise umjeka welivela kaNgwane Nkosi. Basebenze ngokwethembeka uNkulunkulu. Namhla ekuseni siyakhuleka kuvala la insindiso yethu Nkosi. Namhla ekuseni Nkosi, lonke sebenze embuso ube nathi utifihle uNkulunkulu. Nkulunkulu sikhulekela Nkosi nangemaswati Nkulunkulu lasebenta kona langasebenti Nkulunkulu basenkampani Nkulunkulu kutsi Nkosi basimamise Nkulunkulu. May you intervene Nkulunkulu esimeni semnotfo Nkulunkulu lapho khona tikhatsi lesiphila kito Nkosi tiyabita konke Nkulunkulu kubonakala ngazuthi Nkosi akusi akukho possible konje wena Nkulunkulu bakho Nkulunkulu ushito kahle wasitshela labalungile ukuthi kuyabahambela kahle Nkosi. Siyaconza ngokwelivi lakho Nkosi ukuthi kuyawusihambela kahle Nkosi ngoba sikonda wena imihla nemalanga babe lapho Nkosi lwetsembekile. Sidedela libhodlo lengadi Nkulunkulu. Naba abantwana Nkosi baye esikolweni namhla ekuseni Nkosi, emigwaqweni Nkulunkulu. Sikhulekela kuphepha Nkulunkulu, sithi ingadi yakho Nkulunkulu yaJesu Kristu waseNazaretha lencabile. Mayincanze Nkulunkulu ikhalime lonke hlobo lemimoya leyo beyingadala tingoti. Nkulunkulu enkundleni yokuxhumana Nkulunkulu abangakhoni Nkosi ukutohlanganyela nathi ngenkonzo yasekuseni Nkosi siyakhuleka siyabanxusela Nkosi ukuthi babe lwethembekile. Sicela ubaphilise labagula kubaprovide labaswele Nkosi. Ngegama likaJesu Nkosi labakuleli ngaphandle kuleli eSouth Africa Nkulunkulu Africa yonkana nangesheya kwelwandle. Babe siyakhuleka Nkulunkulu. Siyaconza Nkosi ebuthaku bakho lobungcwele Nkulunkulu ukuthi ngoba wena Nkosi ungiyise Nkulunkulu wakho konke konke kwavela ngawe Nkulunkulu. Wena Nkulunkulu uyawuhlala njalo Nkulunkulu ngengadi yakho Nkulunkulu konke Nkulunkulu usikhavarisha Nkosi usilishe ama-prayer sethu Nkosi. My God and my Father, sicela amandla omngcwele wakho Nkulunkulu, asinxusele Nkosi lenemandla Nkosi, sesitalandzela Nkosi enkonzweni lelandzelako Nkulunkulu, sichubeka Nkosi nalo hlelo lwasekuseni Nkosi, in Jesus mighty name, amen. Amen and amen. Praise God, praise God, praise God, praise God, praise God. Praise the name of the living God, praise the name of the living God.